Ah, geldi. Günaydın. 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 Şimdi sizin gideceğiniz taraflarda badem ağaçları varmış. Bana oradan taze badem getirir misin? Getiririz tabii, yerim seni. Isparta havası böyledir. İnsanın karnını bayağı acıktırır. Evet ya, öyle oldu. Hadi gidelim. Gidelim. Görüşürüz. Görüşürüz. Yetişemedim. Tahir amca, ne oldu? Bir şey mi oldu? İçimde kötü bir his var. Yani ta başından beri. Geçmiş Gonca için tahmin ettiğimden daha karanlık olabilir. Sana bir şey söylemem lazım. Dinliyorum. Şu Fuat Bey var ya şey dedi. Ne dedi? Senin babanla benim öz babam arasında bir düşmanlık varmış annem yüzünden. Neyi bilmem gerekiyor benim dede? Ne oluyor? Sen bu kızı buradan neden göndermek istiyorsun? Hı? Neden gül yetiştirmiyorsun? Neden bu kadar öfkelisin? Anlat oğlunu. Vaktiyle Gülümser'e aşık olduğunu, Canan'la evlenmeden evvel onu sevdiğini, başkası sevdi, başkasından da hamile kaldığı için kadına yapmadığını bırakmadığını, o gülleri seviyor diye senin de gülden nefret ettiğini söylesene oğluna. Neden daldın öyle? Ne oldu? Gonca... Benim babam... zamanında çok kötü şeyler yapmış olabilir. Keşke zamanı geri alabilsem, bütün bu olanları değiştirebilsem. Keşke bütün yaşananları telafi edebilsem. Bak, geçmişte ne yaşanmış olursa olsun, ben her şartta senin yanında olacağım. Bu yolun sonuna kadar seninle olacağım.